Fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻofoʻofa e efiafi ko eni, fakaʻatā mai he ʻEiki maʻatautolu kāinga tui ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou talitali lelei e tokotaha kotoa pē ʻoku ke fakaʻatā ho kiʻi taimi ka ke meʻa mai ki he polokalama ko eni, fai atu mei Senē, ʻAositelēlia, mei he God Be Glorified Ministry. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, ʻosi hono aofaki mei he tuʻunga ko eni ʻo e ministry ko eni, kae ʻatā mo au ke ma fai atu ha polokalama he efiafi ko eni, kei hokohoko atu ʻi he kaveinga ko e lea mo e kiʻi talatalanoa ʻi he tuʻunga ʻo e ngaahi fāmili, ʻa ʻene mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokanga ki he ngaahi fāmili he ngaahi ʻaho ko eni, koeʻuhi he kuo kovi e ngaahi ʻaho, pea ʻoku lahi e ngaahi maveuveu ʻi he ngaahi fāmili, ka ʻoku fakaʻatā e polokalama ko eni ke fai ha talatalanoa ki ai. Pea ʻoku ou kole pē ke u kamata ʻaki ʻa e ngāueʻanga ni ke tau hanga ki he ʻEiki ʻi ha kiʻi lotu. Tamai, ʻoku mau fakamālō, ʻoku mau fakafetaʻi. Mau tuku ʻa e kolōlia mo e langilangi ki he ʻOu tokotaha pē ia ʻo taʻengata. Ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, haʻu taʻeliua e ʻAfiona ʻe Tamai, pea ko koe ia e Tuʻi fakaleveleva. Mau tukulolo kakato ʻi ho ʻao he efiafi ko eni, mo e loto houngaʻia moʻoni ki hoʻo ʻAfio, ʻi he tauhi fakaʻofoʻofa, e tauhi angalelei ʻa e ʻAfiona kuo ke fai maʻa e kotoa homau ngaahi fāmili, ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ki he polokalama ni, kae ʻumaʻā e Tonga kotoa pē ʻi he ope, pea pehē ki Tonga, Lord, ke fakaaʻu ʻa e folofola kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi talatalanoa fekauʻaki mo e ngaahi fāmili ʻi he efiafi ko eni. Tāpuaki mai he ʻAfiona e ngāueʻanga ni, kole pē ʻa e tokoni, ʻa e pani, ʻa e fakaivia, ʻa e fakamaama ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimaua mo e polokalama ko eni. Tuku muʻa ke langilangiʻia e ʻAfiona ʻi he lea kotoa pē ʻe fai ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ma kole ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi ho huafa Sīsū, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Mālō. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu kimaua ko eni ʻoku ma fai ʻa e kiʻi polokalama ko eni he efiafi ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u fakafehuʻi ʻa e tamai ko eni ʻi he tuʻunga ʻo e tamai ʻi he fāmili. Ne lava foki ʻi he uike ua kuo maliu atu ʻa e ma talatalanoa pea mo hono uaifi ʻo fekauʻaki pea mo e fatongia ʻo e faʻē ʻi he fāmili. ʻA ia ko e ngaahi kupu mahuʻinga ia ʻo e fāmili, ko e tamai, ko e faʻē, pea pehē ki he fānau. Pea ʻoku ou fakaʻamu ai he efiafi ko eni ke u tukuange ki he tokotaha ko eni, kia Mataele, ʻa ia ko e ʻulu ia e fāmili ko eni, pea ko e taki ʻa e ministry ʻoku mau tuʻu ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ke ne fai atu muʻa haʻane kiʻi fakamatala ko ha puipuituʻa fekauʻaki mo ia ʻi he efiafi ko eni. Mataele. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻe Mosiana, koeʻuhi ko e faingamālie ko eni ʻoku ne hanga ʻo foaki mai maʻa kitaua, ʻo fakatahataha mai ke fai pē ha pōtalanoa fekauʻaki pea mo e mahuʻinga ʻo e fāmili, kae tautautefito ki he tafaʻaki ʻo e tamai. Hangē ko e meʻa naʻe fakaʻamu ki ai ʻa e kaunanga ko eni, ke ʻoatu ha kiʻi puipuituʻa. Ko hoku hingoa ko Mataele Pulu Tuʻulakitau. ʻA ia ne u lele mai au mei he ʻotu Muʻomuʻa, kolo ko eni ko Nomuka. Pea ʻoku toe ʻi ai pē foki ʻeku konga ki Felemea. ʻA ia naʻe mali ai ʻeku kui ʻaku ia ki he fefine Felemea, pea ko e ʻuhinga ia ʻeku konga ua ʻeku tafaʻaki Nomuka, pea pehē foki ki Felemea. Mālō. Ko e anga ko e fononga mai ʻa fāmili, naʻe kumi moʻui mai ʻeku tangataʻeiki, ʻeku ongo mātuʻa, ki muli. ki ʻAositelēlia ʻi heʻene feinga ako mai, ʻa ia ko e mahalo ko e 1979 ia, ʻa e feinga ʻa e tangataʻeiki ke haʻu ako, ke haʻu ako Tohi Tapu. Pea ʻikai ke ngata ai, taimi naʻa mau nofo ai ʻi ʻAositelēlia ni, ne u toe kiʻi foki au ki Tonga ʻo maʻu hoa, ʻa ia ko e taʻahine Felemea pē ia. Mahalo ko ʻeku feinga ia ke muimui pē anga e fononga ʻeku fanga kui. Pea hili ko ē ʻema mali, taimi nounou pē ma toe ʻalu atu maua ia ʻo fai e kiʻi feinga ako. ʻA ia ʻo mahalo naʻe lava ia ʻi he taʻu 1997 mahalo, ʻa e feinga ako ia, pea maʻu ai pē ʻeku kiʻi ngāue ʻi Melipoane, ʻi heʻeku tafaʻaki pē ʻaʻaku, pea hili pē ko ia, ma fakakaukau ke ma kiʻi ʻeva ki Tonga, ʻo ʻalu au ia ʻo lata ʻi Tonga. Pea te mou fakatokangaʻi naʻa ku haʻu au ki muli ni mo ʻeku ongo mātuʻa naʻa ku haʻu kei siʻi, teʻeki ke ʻi ai ha fuʻu experience au ki Tonga. Pea ma toe fakakaukau ke ma kiʻi foki mai ki Tonga ʻi he taʻu 2000, ʻo hū ai pē au ia ai ʻo kiʻi ngāue ai. Pea ʻosi ko ē kiʻi foʻi vahaʻa taimi ko ia, naʻa ma toe fakakaukau ke ma toe foki mai ki ʻAositelēlia ʻi he 2007, ʻo aʻu mai ai pē ki he ʻaho ko eni. ʻI he taimi ko ē naʻa ma ʻi Tonga ai, naʻe teʻeki ke ʻi ai haʻama fānau, pea ko e lolotonga pē ʻema ʻi Tonga, kuo maʻu ʻema kiʻi tokoua. ʻA ia, ka naʻe fanauʻi pē naua ʻi ʻAositelēlia ni. Pea taimi ko ē naʻa mau foki mai ai ʻi he 2007, toe hanga he ʻOtua ʻo fakakoloa ʻaki maua e foʻi tokoua makehe. ʻA ia ʻo toko fā ai ʻema fānau. Ko e anga ia kiʻi puipuituʻa fekauʻaki mo ʻeku moʻui he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki Mataele ʻa e mahino mai ʻa e anga ʻo e feʻaluʻaki ko ē naʻa mo fai mo ho uaifi ʻi hoʻomo maʻu husepāniti mo e uaifi ʻo mo hoko ko e faʻu e kiʻi fāmili foʻou, ʻo tukuʻau mai ʻo aʻu ki he taimi ne mo ʻi Tonga, ʻosi hoʻomo ako, mo toe foki ki Tonga, pea maʻu hoʻomo kiʻi fānau, pea mo foki mai ki ʻAositelēlia ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u ʻoatu e kiʻi fehuʻi ko eni Mataele, pea ʻi he hoko ko eni ko e tamai koe ki he kiʻi fāmili ko eni, ko e hā hoʻo maʻu mo hoʻo ʻilo ki ho fatongia ʻoʻou ko e tamai ki ho kiʻi fāmili, pea ʻikai ke ngata ai, ke lava foki ke kiʻi fakamatala ange, ko e hā e ngaahi poini mahuʻinga ke te hoko ai ko ha tamai lelei. Fakafetaʻi Mosiana, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kiʻi fakamahino atu ʻa e tafaʻaki ko eni. Teʻeki ko ē ke u mali au ia, ʻikai ke ʻi ai haʻaku fuʻu taukei ʻaʻaku ia ʻi he tuʻunga fakatamai. Pe ʻi ai ha taha ke ne akoʻi au how to be a good father ʻi he taimi ko ia, hala ʻataʻatā, pe te u hū ki ha faʻahinga ʻapiako ke nau hanga ʻo fakahinohinoʻi au founga ke u hoko ai ko e tamai lelei. Pea ʻoku ou tui ʻoku kau ʻaupito he ta pōtalanoa he ʻaho ko eni ki he kinautolu ko ē ʻoku teʻeki ke nau maʻu hoa. Because kiate au naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻaku fuʻu fakahinohinoʻi au ia ʻe ha taha. Ka ko e fuofua akoʻanga kiate au ke u ʻiloʻi ai ʻa e mahuʻinga e tamai, naʻe kamata pē ia pea mei ʻapi, mei heʻeku ongo mātuʻa. ʻEku tamai, pea ʻikai ke ngata ai, hua ki ai, te ʻilo lahi ange au ia ki he tafaʻaki ko ē, ʻo e mahuʻinga ko ē ʻa e tamai ʻi he fāmili, heʻeku moʻui ko ē ki he ʻEiki. Pea toki hanga leva he ʻOtua ʻo tatala e ngaahi meʻa lahi fekauʻaki pea mo e faikehekeheʻanga e tangata pea mo e fefine. Pea pehē foki, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e folofola ʻi he tohi ʻa Sione ʻo lave ai e folofola ko ia ki he tauhi sipi lelei. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau faʻa hanga tautolu ʻo toʻo ʻa e foʻi folofola ko ia ʻo fakatatau ia ki he kau faifekau mo hono siasi. Ka actually ia ʻoku, ko e ʻuhinga ʻa e foʻi folofola ia ko ia, ʻoku toe ʻi ai pē ʻa e mahuʻinga ʻaupito ia ki he fatongia ʻa e tamai. ʻE Mosiana. Pea ʻoku ʻoatu heni ʻeku fakaʻapaʻapa lahi ki he ngaahi tamai kotoa pē ʻoku nau mamata mai ki he polokalama ko eni, naʻa pehē he niʻihi ʻoku laka ange ʻeku tuʻunga fakatamai ʻaku ʻia nautolu, no. Ko ʻeku ʻai pē au ia ke toe ʻi ai ha ʻilo lahi ange ʻa kinautolu ko ē ʻoku teʻeki ai ke nau maʻu hoa, ki he mahuʻinga ʻenau role ko e tamai ʻi he fāmili. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e foʻi tafaʻaki ko ia. Ko ʻeku anga ko ē ʻeku mahinoʻi ko ē ʻa e tuʻunga fakatamai ʻe Mosiana, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe ia mo e natula ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻE? ʻOku ʻikai ke toe kehekehe, anga ko ē ʻeku sio ko ē ʻaku, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe. He kuo pau naʻa mou manatuʻi ʻa e anga ko ē hono faʻu ʻe he ʻOtua e ʻuluaki tangata. Naʻa ne hanga ʻo tā ʻa e ʻīmisi e tangata, ʻo fakatatau pē ki he ʻīmisi ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻi he meʻa mahino kiate au, ko e natula moʻui ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe mo e natula moʻui ʻa e tangata. Ka ko e foʻi step ʻuluaki ʻeku fakatokangaʻi ko ē ʻeku hoko ko ē ko e tamai, ʻa e mahuʻinga ke takitaha fakamahinoʻi hono tuʻunga ʻi he fāmili. ʻOku mahino Mosiana, ē? ʻOku faʻa taimi lahi ʻoku tau take on ʻe tautolu ia pea tau ʻalu ʻo mali. Pea tau hanga tautolu ia ʻo neglect ke tau hanga fakamahinoʻi hotau tuʻunga ʻi he fāmili. Pea ʻoku ʻikai ko ʻeku lea pē, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻeku lea ʻaku ia ʻi heʻete lea ʻaki. Ka kuo pau ke te action-ʻi tatau pē he taimi tatau. ʻA e mahuʻinga ke te fai mo te hanga fakamahinoʻi hoto tuʻunga ʻi he fāmili, ʻi he ʻuluaki kamata pē, hangē ko eni. ʻEku fakatokangaʻi ko ē ʻa ʻeku ongo mātuʻa. He taimi ko ē naʻe maʻu hoa ai ʻeku tamai, ko e foʻi ʻuluaki meʻa ʻeku tamai naʻa ne fai, naʻa ne hanga fakamahinoʻi ʻaki ʻene hā, ʻaki ʻene ʻalu ʻana ia ʻo talaʻapi ki he nōpele. ʻE? Naʻe ʻikai ke ʻatu ia ha taha he fānau. Ko e foʻi fakakaukau pē ʻeku tamai, ke ʻalu ʻo fai haʻane talaʻapi ki he nōpele. Kiate au, ʻoku ne hanga ia he foʻi ʻuluaki start ko e fakamahino ki he toenga fāmili hono tuʻunga. ʻE? ʻO fakatatau pē ki he talanoa ko ē he folofola. Ko e taimi ko ē naʻe maʻu ai e tākanga ko ē ʻa e ʻEiki, naʻa ne hanga ia ʻo hā, faʻu ki lotoʻā. Ke tuku ki ai ʻene tākanga. ʻE? Ko e fakamahino ia ʻe he ʻEiki hono tuʻunga ʻi he siasi. Naʻe ʻikai ke tuku noaʻi pē he ʻEiki ia ʻa e tākanga ke nau haua noa ia. Naʻa ne hanga ia ʻo ʻuluaki langa ʻa e kiʻi ʻā ke tuku ki ai ʻene tākanga. ʻOku mahino e foʻi tafaʻaki ko ia ʻe Mosiana, ē? Pea ʻikai ke ngata ai, ko e foʻi meʻa taha naʻa ku fakatokangaʻi ʻe heʻeku tamai. Ko ʻene taimi ko ē naʻe maʻu hoa ai, naʻe kamata ai ke lahilahi ki ʻuta. Ē? Koeʻuhi ka lava ke ʻi ai ha meʻakai ke tauhi ʻaki e fāmili. ʻOku ke sio ki he fanga kiʻi meʻa ko ia. Ē? ʻOsi hanga pē he tangataʻeiki ʻo fakamahino ki heʻeku faʻē hono tuʻunga he fāmili. He ʻoku ou ʻilo au ia, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ia, ʻoku nau ʻoho ke ō mali, ʻosi ko ia pea laku mai ʻa e hoa ia he, pea mo e fānau, pea nau ʻalu nautolu ia ʻo fakasingikolo holo. Pea ko e meʻa ia ko ē, ʻoku ʻikai ke faʻa tokaʻi ia ʻe he uaifi ʻa e ngaahi tamai. He ko e mahuʻinga ko ē te hanga ʻo fakamahinoʻi hoto tuʻunga. He ʻalu pē homo fononga mo e sio pē ʻa e uaifi ia ki he moʻui responsible ko ē ʻa e tamai. Kamata leva ke ne tokaʻi. Haʻu leva ʻene, kamata leva ke ne tokaʻi ʻa e tamai, ko e ʻuhinga ʻosi hanga he tamai ʻo fakamahino hono tuʻunga ʻi he fāmili. Meʻa taha naʻa ku fakatokangaʻi he anga ʻeku ʻeku experience ko ē ki he fekauʻaki mo e tamai. ʻA e mahuʻinga ke ʻi ai haʻane vīsone ki he fāmili. Ka ʻikai ke ʻi ai ha vīsone, ʻosi lau pē folofola. Ka ʻikai ke ʻi ai ha vīsone, ʻauha e fāmili ia. ʻIkai ke ʻi ai ha vīsone. ʻI heʻeku anga ko ē ʻeku fononga mai ʻaku, ʻa e mahuʻinga ke ʻi ai haʻaku vīsone ke u nofo ki ai mo hoku kiʻi fāmili. Hangē ko eni, ʻe ako koā e fānau pe ʻikai. ʻO kapau ʻoku ou fiemaʻu ke ʻi ai haʻaku fānau ako, kuo pau ke hā? Fakakau ia heʻeku vīsone. ʻO kapau ʻoku ou fiemaʻu ke tokaʻi he fānau e kakai kehe, kuo pau ke hā? Kuo pau ke kau ia heʻeku vīsone. He ʻoku tatau ʻete hanga ʻo ʻai ʻete kiʻi fanga sipi, kuo pau ke te hanga ʻo faʻu e ngaahi polisī, faʻu e ngaahi lao. Ko e ʻuhinga ena ʻo hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻene folofola. Ko ʻene ngaahi lao ia kuo pau ke fononga ai ʻene fānau. Ē? Ka lava ke hā? Ka lava ke toe tāpuakiʻi he ʻOtua ʻa ʻene fanga sipi. Pea ko kau ia he meʻa mahuʻinga kiate au, ʻa e meʻa ko e vīsone ē, Mosiana. Pea ko e foʻi meʻa ʻe taha. ʻIkai ke ngata pē ʻa e mahuʻinga ke ʻi ai haʻate vīsone. Kuo pau ke te fakapapauʻi ʻoku faʻa nofo maʻu pē hoto kiʻi fāmili ʻi loto ʻā. Fakatatau pē mo e fanga sipi ʻa e ʻEiki. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. ʻOku nau ongoʻi safe, ʻoku ʻi heʻenau nofo ʻi loto ʻā. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e ngaahi lofi ia ʻi tuʻa. Pea kapau ko ʻete fatongia kita tamai, ke te fakapapauʻi ʻoku nofo malu ʻa hoto kiʻi fāmili. Pea ko ʻete fatongia kita taha ko hono hanga ʻo maluʻi kinautolu ʻa hoto kiʻi fāmili. Maluʻi mei he ngaahi fakatuʻutāmaki. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku ou faʻa nofo ʻaki hoku kiʻi fāmili. Ko ʻeku ongoʻi pē au ia ʻoku kiʻi tōmui mai ha taha mei he feituʻu. ʻOku ou fekumi leva ke tā ki he tokotaha, ki he taha ʻeku fānau. Pea ʻoku tatau pē mo ʻeku hoa he tafaʻaki ko ia. ʻOku ʻikai ke u tuku au ia ke nau noanoaʻia holo ʻi he anga ʻemau fononga he moʻui. Pea ko e meʻa taha kuo ʻomi he ʻEiki kiate au. Ko Sīsū, ko ia e matapā ki he loto ʻā. ʻOku mahino ē Mosiana, ē? Kuo pau ke te hoko kita ko e matapā ki hoto kiʻi fāmili. Ko e hā e meʻa te ke allow ke expose ki ai ho fāmili. Ko e meʻa ia ko ē kuo pau ke hanga ʻo puleʻi e tafaʻaki ko ia. He ʻikai ke haʻu ha taha kehe ia ʻo puleʻi ko e hā e meʻa ʻomai ki loto ki he fāmili. Ko ia e matapā ki ho kiʻi fāmili ʻe tamai. Ē? Ko e hā e faʻahinga kakai te ke ʻomai ki hoto ʻapi. Ke feohi fakataha mo hoto kiʻi fāmili. Ko e meʻa ia kita ʻe tamai. ʻA e tafaʻaki ko ia. ʻOku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ke tau mahuʻingaʻia e ngaahi tamai ki hotau ngaahi fatongia ʻi he fāmili. Ko e kiʻi foʻi example eni ʻe taha. Ko ʻeku fānau, ʻoku sai pē kiate au ʻa ʻeku ongo ua tangata. Ka ko ʻeku ongo ua fefine, ʻoku set ia e lao. He ʻikai ke mohe kehe ha taha ia ʻeku ongo ua fefine ʻi ha ʻapi kehe. Ē? ʻOku fatongia ia Mosiana, ē? ʻIkai ke u tali ʻe au. Ka ʻi ai pē ha taha ia ʻoku fie sleep over mo e ongo ua fefine, ʻoku lakanga kiate au ke ʻomai pē ʻo sleep over. Ka ko e ʻave ko ē ʻeku fānau fefine ki ha feituʻu kehe, ke nau sleep over, it's a no-no ia kiate au. Ko e hā hono ʻuhinga, ko au e pule matapā ki hoku fāmili. Pea ko au pē ʻoku ʻiloʻi ʻa e lelei ʻanga ki he kiʻi fānau. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ʻa e tamai, he has to be active inside the family. ʻOku mahino Mosiana, ē? Ko e kiʻi foʻi meʻa ʻe taha ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ki ai. Kuo pau ke ke hoko koe ko e takimuʻa ho fāmili. He ʻoku tala mai he folofola, ko e taimi ko ē ʻoku nau ʻalu ai e fanga sipi ki tuʻa, ʻoku heke mai ʻa e ʻEiki ʻo hā, muʻomuʻa. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga kiate au, ʻo kapau ke lea ʻaki ha meʻa, kuo pau ke ke takimuʻa koe, hono set example ki he fānau. He ko koe ia ʻa e ʻuluaki faiako ki hoʻo fānau. Ko e meʻa tatau pē ia ʻoku ou fai ʻi he anga ʻeku nofo mo hoku kiʻi fāmili he ʻapi ko eni. ʻO kapau ʻoku ou fiemaʻu ʻe au ia ke ʻoua ʻe inu pia ʻeku fānau, kuo pau ke hā? Kuo pau ke ʻoua naʻa ku teitei haʻu au mo ha pia ʻo inu ke sio mata ai ʻeku fānau. ʻO kapau ʻoku ou fiemaʻu ʻe au ia ke ʻoua ʻe ifi tapaka ʻeku fānau, kuo pau ke hā? Takimuʻa au ia he taʻe ifi tapaka. Moʻoni. ʻOku mahino ē Mosiana, ē? Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke hauanoaʻia holo ʻeku fānau, kuo pau ke hā? Takimuʻa au ia he faʻa fai meʻa ko e nofo maʻu. Ē? He ʻikai ke tuku ʻeku fānau ʻaʻaku ia hē mo hoku hoa kau ʻalu au ki he feituʻu kehe. Pea ʻoku fakafolofola ʻaupito pē ʻa e ngaahi poini ko eni ʻoku ʻoatu ʻe Mosiana. Moʻoni. He ko e taimi he ʻoku ʻosi ʻasi pē folofola, kuo pau ke muʻomuʻa ʻa e tauhi sipi ia, kae toki muimui atu ʻa e fanga sipi. Moʻoni. Taimi lahi ʻoku faʻa tō pē ʻa e ngaahi fāmili ki he ngaahi faingataʻa lahi, koeʻuhi kuo muimui atu ʻa e tauhi sipi ia, kae muʻomuʻa atu ʻa e fanga sipi ia. Pea tā nei ke nau sio tō ki he ngaahi faingataʻa ʻi he anga e fononga e moʻui. Kiʻi foʻi meʻa ʻe taha ʻoku ou fakaʻamu ke nofo ki ai ʻeku fakamatala he ʻaho ko eni, ʻa e mahuʻinga ʻa e meʻa ko e falalaʻanga. Trust he meʻa ko e fāmili. Amen. Kau ia he meʻa mahuʻinga kiate au heʻeku nofo mali mo hoku hoa. Pea naʻe ʻosi lea pē au ki hoku hoa ʻi he taimi ko ē heʻema ʻuluaki mali mai. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou fiemaʻu, ke ke hoko ko e tokotaha falalaʻanga. Pea u hoko au ko e tokotaha falalaʻanga. Ko e taimi ko ē ʻoku maʻu ai e meʻa ko e trust he meʻa ko e fāmili, ʻoku kau ia he meʻa mahuʻinga ʻaupito. Taimi lahi ʻoku faʻa lea mai hoku hoa ʻe ʻalu ki ha feituʻu. Pea ko e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi, ko e feituʻu pē ʻe ʻalu ki ai. Pea kapau ʻe tōmui mai he taimi ko ē meʻa, ʻe tā mai ko au eni te u kiʻi tōmui. ʻOku tatau pē pea mo au ē Mosiana ʻi he tafa ko ia. ʻA e mahuʻinga ke te lea moʻoni maʻu pē, pea te hanga create ha meʻa ke falala ai hoto fāmili ʻia kita. ʻOku ou manatu au ʻi he folofola ē Mosiana ʻa e lave ko ē ʻa e folofola, naʻe ʻi ai e taimi ia naʻe falala atu ʻa Sione ia kia Sīsū. ʻIo. Ko hono ʻuhinga naʻe falala pehē ai, ko hono ʻuhinga naʻa ne kamata ke ne falala ki he ʻEiki. Trust. Ko e trust ia ko e meʻa ia ʻoku langa hake. You have to build it kae lava ke maʻu e falala ʻi he fāmili. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia he meʻa mahuʻinga, ʻi he meʻa ko e nofo mali ʻi he anga ʻeku vakai ko ē ʻaʻaku. Ko e meʻa mahuʻinga taha e meʻa, ko e fatongia ke maluʻi ʻa e fāmili. Ko e fatongia ia ʻa kita ke te hanga maluʻi hoto kiʻi fāmili. Mei he ngaahi fakatuʻutāmaki. ʻIo. Mei he hangē ko e tafaʻaki ʻinitaneti. Ko kau e ʻinitaneti ʻoku hanga au ke ʻo maluʻi. ʻOku ʻikai ke u hanga tukuange noaʻia ʻeku fānau ke nau ʻinitaneti noaʻia. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻoku nau ʻinitaneti ai, pea ʻoku ʻi ai e taimi ia kuo pau ke nau mohe ai ki he ako. Hangē ko e tafaʻaki social network. Ko e meʻa fakatuʻutāmaki ʻaupito ʻa e tafaʻaki social network. Ka kuo pau ke te hanga control mo monitor ʻa e tafaʻaki ko ia. Mālō. ʻA e tafaʻaki ko ia. Mahuʻinga ʻaupito. Kuo pau, he tafaʻaki taha, kuo pau ke tau fai hotau fatongia ʻe tamai, ʻa e meʻa ko e tauhi e fāmili. ʻIo. Taimi lahi ʻoku tau pehē tautolu ia, ko e fatongia ia e faʻē. No, ʻi he tuʻunga fakafolofola, ko e faʻē pe ko e fefine, ko e tokoni pē. He ʻikai te hiki fua atu kita ia ʻa e tuʻunga tauhi ia ke fai ia ʻi he hoa. Ko ʻene ngāue ʻaʻana fai, ko e tokoni pē kia kita. He ko ia ko e hama vaivai. We have to understand, kuo pau te tau lava mahinoʻi ʻa e tuʻunga ʻa e tangata mo e tuʻunga e fefine. Fakatatau ki he founga ngāue ʻa e ʻOtua, pea fai ʻaki ʻetau lele. Ko e mahino pea tau lava fetokaʻi ʻaki e anga ʻetau lele. Ko e tauhi ia, ko e meʻa ia ʻa e tamai. Ka toki ʻi ai pē ha fiengāue ʻa e faʻē ke tokoni, ko ʻene foʻi tokoni pē ʻaʻana ia ki he anga e fāmili. ʻOku mahino ē, Mosiana, ē? ʻA e tafaʻaki ko ia. Pea ko e foʻi meʻa ʻe taha ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻa e meʻa ke ʻiloʻi ʻa e leʻo e tamai. Kuo pau ke hoko e tamai ko e tamai faʻa lea. ʻO hangē pē ko e ʻOtua. He is a talking God. Ko e ʻOtua lea hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua ʻoku fakalongolongo. Ko e ʻOtua ia ʻoku lea. Pea kuo pau ke tau ngāueʻaki hotau mafai fakaeʻotua ke tau lea. Lea ki heʻetau fānau. Taimi ni ʻoku ou lea pē ko hoku hoa. He ngā ko e fatongia ia e tamai ke ne lea ʻi loto he fāmili. He ko e taha ia e meʻa ʻoku ou faʻa ako ai mei heʻeku tamai. ʻA e tafaʻaki ko eni ko ʻene faʻa lea. Akonakiʻi maʻu pē kimautolu ʻi he taimi hono kotoa pē. Pea hā mahino, pea ʻilonga ʻaupito pē ʻa e taimi ko ē ʻoku lea ʻeku tamai. ʻI he anga ʻeku fatongia he anga ʻemau nofo ē, Mosiana, ē. Pea ko e taimi ko ē ʻoku lea ʻeku tamai, ʻosi tokaʻi kātoa ʻe mautolu ʻa ʻene lea. Ē? ʻOku ʻi ai pē ʻa e lea ia e faʻē. Pea ʻoku te ʻiloʻi atu pē kita ē ko e lea ʻa e hama vaivai. Ē? Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e lea ia e fānau. ʻOku kalasi kehekehe ʻa e ngaahi leʻo. Ē? Ka ko e leʻo e tamai, ko e leʻo ia ʻoku mahuʻinga. He ʻoku tala mai he folofola, ko e meʻa ʻoku ʻiloʻi ai ko ʻeku fanga sipi, ko e hā? Ko e ʻilo hono leʻo. ʻOku fakafolofola ʻaupito pē hoʻo faʻa lea ʻa koe tamai. Ko e ngaahi tamai ʻe niʻihi, ʻoku nau fakalongolongo, lahi fakalongolongo. Pea ko e ngaahi fāmili ʻe niʻihi, ʻoku fakafalala pē ki he anga e lea e faʻē. Ka ko e fatongia ia e faʻē. ʻOku ʻe lava pē ʻo tokoni atu he lea. Ka ko e fatongia mamafa ia ʻaʻau tangata ke ke lea, he ngaahi ko e posisini, pe ko e tuʻunga fakaʻotua ia, ʻa e mahuʻinga ke ʻi ai e voisi ʻa e tamai ʻi he fāmili. Ko e foʻi meʻa, e foʻi poini makehe ʻe taha ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ki ai. ʻA ʻeku faʻa taimi lahi ʻoku ou fakaʻatā ʻeku fānau ke nau fai holo pē e fanga kiʻi ngāue ʻi ʻapi. Kau ia he meʻa mahuʻinga ia kiate au. Fakatatau pē ki he anga e fokotuʻutuʻu ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOsi ʻene hanga ʻo akoʻi ʻene kau ako, pea ne hā, fakaʻatā ke nau fai e ngāue. Lolotonga pē kei moʻui ʻa e ʻEiki ia. Ē? Ko e meʻa tatau pē mo e anga ʻeku tauhi fānau ko ē ʻaʻaku. Hangē ko eni, kiʻi fakatātā, Penia. Ko e Tokonaki kotoa pē, kuo pau ke u ʻave ʻa ʻeku ngoua tangata ke ma ʻalu ʻo fai e sōpingi. Kau ia he meʻa mahuʻinga ia kiate au. Ko e ʻuhinga ko e hā, ko ʻeku feinga ia ʻaʻaku ke akoʻi ʻeku ngoua tangata ke be responsible ha taimi te nau ō ʻo mali. Amen, palōfita. ʻOku mahino, ē? Ko e meʻa tatau pē naʻe fai ʻe heʻeku tangataʻeiki kiate au. Ko e taimi ko ē naʻa ku kei tupu hake ai, ko e meʻa pau ia, kuo pau ke hā, ke u ʻalu au ia mo ʻeku tangataʻeiki ki māketi. He taimi ko ē naʻa mau kei Tonga, naʻa ne faʻa ʻave au ki ʻuta. Koeʻuhi ko e hanga pē, ʻoku ʻikai ke ʻai ia ke u pehē ke ʻalu ʻo ngāue lahi mo e meʻa. Hanga pē he tamai ʻaʻaku ʻo fakamahino, you have to be a responsible person ʻi hoʻo nofo mali ʻoku fai. Pea ko e meʻa pē ʻoku ou akoʻi ʻaki ʻeku fānau ē Mosiana. Kuo pau ke te ʻi ai e kiʻi taimi ʻoku te hanga ʻo akoʻi ʻete fānau, pea nau ʻange ʻa kinautolu ha fanga kiʻi ngāue ke nau fai. ʻI heʻemau nofo ko eni ʻoku faʻa responsible ʻa e ongo tangata ke na ʻalu ʻo ʻave veve ki hala. Pea ko e responsible leva e ongo fefine, ko ʻena faʻa fakamaau homau ʻapi ʻi fale ni. Kae responsible ʻa e ongo tangata ki tuʻa he taimi ʻe niʻihi, he anga ʻemau lele. Ka ko e anga ʻeku fakamatala ʻa e mahuʻinga ke ke hanga ʻo ʻai ke nau moʻui responsible. Ko e kiʻi foʻi talaloto pē eni ʻaʻaku ʻe taha. Ko e ʻalu ʻeku ongo ua lalahi ʻo ngāue. Pea ʻoku ou fuʻu maheni ʻaupito au pea mo e pule ko ē ʻa e ongo ua ko eni. ʻOhovale pē ʻeku talatalanoa mo e pule, mo e ʻai mai heʻeku pule he meʻa. Pe naʻe anga fēfē ʻeku tauhi e ongo kiʻi ua. Pea u ʻeke ange ia, pea u ʻeke ange, ko e hā hono ʻuhinga. ʻOku ou toki sio ange he ongo ua, ʻoku very respectful ʻaupito ki he kakai kehe. Pea u ʻeke ange, anga fēfē. Talu ʻena ngāue, mo e teʻeki ke u fanongo ʻoku na kapekape. Pe ʻoku na lea taʻefakaʻapaʻapa ki he kau taki. Ko e ngaahi ongoongo ia ko ē ʻoku ʻomai ko ē fekauʻaki mo e kiʻi ongo ua ko ē ʻaʻaku. Ko hono ʻuhinga ko e ʻosi kamataʻi pē ʻi ʻapi ʻa e meʻa ko ē. Feingaʻi ke nau tokaʻi e kakai kehe. Ē? Pea ʻikai ke ngata ai ʻoua te na fai meʻa ko e lea kapekape homau ʻapi. Ko e mahuʻinga ia ko ē, ʻe Mosiana, ke te hanga ʻo akoʻi pē ʻete fānau he taimi ko ē ʻoku nau kei siʻi ai. He ko e taimi ko ē te nau ʻalu ai ʻo tupu ʻo lalahi, ʻoku ʻikai ke te fuʻu fanongo kita ia ki ha ngaahi. ʻOku mahino Mosiana, ē? Ko e foʻi meʻa ʻe taha ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ki ai, ʻa e meʻa ko e moʻui faʻa lotu. Ko e ako pē eni ʻaʻaku ki heʻeku mātuʻa, tautefito ki heʻeku faʻē. ʻA ʻene nofo maʻu pē ʻo hūfia kimautolu heʻemau kei siʻi hake. ʻO aʻu ai pē ki he taimi ni. Ko e taimi ni ʻoku faʻa tā ange ki heʻeku ngāue, pea u ʻeke atu, ʻe Mum, ko e hā hoʻo meʻa naʻe fai? Ko e meʻa, ko e foʻi tali pē ʻoku fai, ko e toki ʻosi ʻeku lotu, lotuʻi moutolu. ʻE tau sio ki he mahuʻinga ʻete hanga lotuʻi ʻete kiʻi fānau. He ʻoku ʻikai ke te ʻilo ia ʻe kita. Pea ʻoku ou tui ʻoku ke kau pē mo koe he tafaʻaki ko ia Mosiana. Hono hūfia ʻa e fānau ʻi he taimi hono kotoa pē. He ko ʻetau fononga he māmani ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuʻu laumālie, laumālie, pea ko e lau ko ē folofola, ʻoku ʻikai ke tau tau ʻatautolu mo e toto, mo e kakano. Ka ko e ngaahi fuʻu laumālie. Pea ko ʻete fuhuʻi ko ē ngaahi fuʻu laumālie ko ia, kuo pau ke hā, te moʻui faʻa lotu. Pea ʻoku ʻilo lahi ʻe au ia ʻa e founga ngāue ko ē ʻOtua, ʻe tafaʻaki e tangata mo e fefine, pehē foki ki he tauhi sipi lelei. Ko ʻeku maʻunga nofo ko ē ki he folofola, pea toki hanga he ʻOtua ʻo tatala ʻa e ʻuhinga naʻa ne hanga faʻu ai ʻa e tangata. ʻUhinga ne hanga faʻu e fefine. ʻE Mosiana. Pea ko e taimi ko ē ʻoku nau mahinoʻi ai e ngaahi meʻa ko ia, ʻa e founga ʻa e ʻOtua. Pea u toe nofo au ia ʻo fakatatau ʻa e ngaahi moʻoni fakaeʻotua, pea mo e ngaahi meʻa naʻe foua mai heʻeku moʻui fekauʻaki mo ʻeku ongo mātuʻa. Ē? Ke ʻilo e meʻa naʻe hoko Mosiana, kamata ke ʻi ai e fuʻu houngaʻia ʻiate au. Houngaʻia ʻiate au koeʻuhi, ko e anga ʻa e tauhi fānau naʻe fai heʻeku ongo mātuʻa kiate au. ʻO hoko ai ko e, ʻo pehē ni he ʻaho ko eni. ʻEku fakatatau ko ē ʻa e founga ʻa e ʻOtua. He ko e konga lahi e anga e tauhi fānau ʻeku tamai. Naʻe fakaʻotua ʻaupito ia. ʻEne fakamahino, kuo pau ke ne hanga ʻo feingaʻi ke ʻiloʻi hono leʻo he fāmili. ʻEne ngāue mālohi. He ngā ko e ʻOtua ko ʻene fatongia ko ʻene tauhi kitautolu. Naʻe pau ke ngāue mālohi ʻeku tangataʻeiki ka lava ke ne tauhi kimautolu. Ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ia he anga ʻetau fononga. ʻI heʻeku hanga ko ē ʻo fakatatauʻi ʻa e founga fakaeʻotua, mo e ngaahi meʻa naʻa ku experience ai. ʻO aʻu pē ki heʻetau nofo. ʻOku ʻi ai e loto hounga ʻiate au, ʻi he ngaahi tōʻonga ʻa hoku hoa ʻoku fai ki homa kiʻi fāmili. Why? Because ʻoku ou lava ke mahinoʻi ʻa e founga ʻa e ʻOtua. ʻOku mahino ʻe Mosiana, ē? ʻE tafa ko ia. Mahino pē kiate kitautolu, ʻa e pau ke faʻa ngāue ʻa e tamai. In order ke tauhi e fāmili, kuo pau ke faʻa ngāue. Pea ko e meʻa pē ia ʻoku ou fai ki hoku fāmili. ʻOku ʻikai ke ha kehe au ia. Kuo pau ke u ngāue mālohi. Ka lava ke hā, ke tauhi hoku kiʻi fāmili ʻi he fuʻu taimi faingataʻa ko eni. Ko e foʻi meʻa ʻe taha ʻoku ou fakaʻamu ke lava ke, ʻa e mahuʻinga ki he tamai ke ʻāʻā. ʻOua ʻe tulemohe hūfanga he fakatapu. Kuo pau ke ne ʻāʻā. Ē? ʻO kapau ʻoku fehangahangai e meʻa ʻoku talamai he fānau, mo e meʻa fai mo fakaʻekeʻi, ē, ke mahino pe ʻoku ʻi fē. ʻA e meʻa kuo pau ke ko e tamai ke ʻāʻā he anga e feohi as a family. ʻA e meʻa ko ia. Mahalo ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ke lave ki ai ē Mosiana. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e vahevahe, pea ʻoku ou fakamoʻoni ʻi loto, koeʻuhi ko e, naʻe talu ʻeku haʻu foki heni ʻo tau feohi 2013. ʻO aʻu ki he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku ke fakamatala ki ai Mataele. Ko e meʻa ia ʻoku ou sio tonu ʻi he ʻapi ko eni he taimi kotoa pē. Pea hangē ko ia ko hoʻo lave ki hoʻo ongo mātuʻa. Taimi ʻoku ou haʻu foki ʻo mole hoʻo tamai, ka ko hoʻo faʻē ʻoku kei moʻui, pea ko e taimi ngaahi ʻaho, ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻaho feohi ia e fāmili. Ko e Kilisimasi, Sāpate Faʻē, ko e Sāpate Tamai, ʻoku tau fakatahataha ki homou ʻapi fakafāmili ko ē ʻi Senē ni ki ʻEmeasi. ʻO tau ō ʻo kai taha ai, pea ʻoku faʻa hounga pē ki hoku loto ʻa e faʻahinga tōʻonga akonaki mo e tauhi fānau hoʻo faʻē mo hoʻo tamai naʻe fai ko ē kia koe, pea mo homou fānau hono kotoa. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ou tuʻu ke u fai ai haʻaku kiʻi lea he tau fakatahataha, ʻoku ou lea fakamālō ki hoʻo faʻē. Koeʻuhi, ko ʻene tauhi tama fakaʻofoʻofa pehē, kuo u haʻu ʻo lave ai mo hoku kiʻi ʻuhiki ʻoku mali mo koe kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. ʻI he tōtenga lelei naʻe fai ʻe he ongo mātuʻa ko eni, maʻau mo ho fanga sibling kotoa pē. Pea naʻe faʻa hounga ia ki hoku loto he taimi kotoa pē ʻoku tau feohi fakafāmili ai, koeʻuhi ʻoku sio tonu ʻa hoku mata ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ē? Hoʻo tuʻu ko ē he fatongia ko e tamai. Ko e tamai ʻoku lea, moʻoni, moʻoni, pea ko hoʻo lea ko ia ʻoku ou faʻa ʻilo pē ʻe au. Ka u ka nofo mei hoku loki ʻolunga ka u ke lea ki he fānau meʻa. ʻOku ou ongoʻi pē ʻa ho leʻo, ʻoku ʻi ai e authority he taimi ko ē ʻoku ke lea ai ki he fānau. Ko e lea pē ko ē, nau ʻosi ongo, nau ō ʻo fai honau fatongia, siʻi vahe pē ia kia nautolu. Pea ʻoku ou fakamālō ai ʻi he vahevahe tāpuaki ʻoku ke fai ʻi he efiafi ko eni ki hoʻo tuʻunga ko hoʻo tamai, mo e fakatauange siʻi ngaahi tamai kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni, ko e tamai eni ʻi he fāmili, ko e tamai Kalisitiane, pea ʻoku ne toʻo ʻene meʻa kotoa pē mei he folofola. Pea ko e moʻoni, ko e lea ʻa e tangata ʻoku ne pehē, ko ʻete hoko ko ha dad pe ko ha tamai, ʻoku ʻuhinga ia ke ke hoko ko ha faʻifaʻitakiʻanga lelei, pe ko ha tokotaha tā sīpinga lelei ki heʻete fānau, ki hoto kiʻi fāmili hono kotoa. Pea ʻoku ou tāpuakiʻia ai ʻi he anga hoʻo moʻui mo hoʻo vahevahe, Teti, ʻi he efiafi ko eni. Ko e foʻi fehuʻi hono fika fā. Mataele, ʻe lava ʻo fai haʻo kiʻi fakamatala, pe naʻe anga fēfē ʻa e lava ke kei tuʻuloa mai, survive hoʻo mali taʻu eni ʻe 32 teʻeki ai ke mo kiʻi māvae tuʻo taha. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻe Mosiana, e fehuʻi ʻoku ke fai. Ko hono moʻoni ʻe Mosiana, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa e meʻa ko e nofo mali. Ko e meʻa ia ʻoku faingataʻa. Ka ʻoku ou tui ko e ʻuhinga lahi pē ʻa e survive e anga ʻeku nofo mali mo hoku hoa, ʻuluaki pē, naʻa ku ʻuluaki hanga ʻe au ia ʻo fakamahino ki hoku hoa ʻa e tuʻunga homa fāmili. Ko hai ʻoku taki, ko hai ʻoku tokoni, pea ko hai leva ʻi heʻema fānau. Mahuʻinga ʻaupito ke te hanga fakamahinoʻi ia ʻi he ʻuluaki taimi ʻete nofo mali ʻoku fai. Pea ko e kau ia he foʻi kī mahuʻinga, heʻeku sio mata ki he fononga ko ē ʻeku ongo mātuʻa, naʻe ʻuluaki taimi naʻe ʻosi fakamahinoʻi pē heʻeku tamai ia hono tuʻunga. Ē? Hono tuʻunga he fāmili. Pea kamata leva ke u ako lahi pea mei ai, mei he founga ko ē ʻeku tamai, ke u do the same thing pē, he anga ʻeku nofo mali. Mahuʻinga ke fakamahino hoto tuʻunga ʻi he fāmili. Foʻi meʻa ʻe taha naʻa ku ako lahi mei he tangataʻeiki, ʻa e mahuʻinga ʻa e ke ʻasi hono leʻo ʻi he fāmili. Kiʻi fakatātā pē eni ʻa Mosiana, fekauʻaki mo e anga ʻemau tō mai ko ē ki muli ni. Ko ʻemau tō ko ē, ko ʻemau haʻu ko ē ki muli ni, naʻe ʻikai ke makatuʻunga ai ha taha ʻia mautolu. Ē? Naʻe ʻikai ke makatuʻunga ai heʻemau faʻē. Ē? Naʻe makatuʻunga pē heʻemau tangataʻeiki. ʻA e mahuʻinga ko ē ke ʻiloʻi ʻa e leʻo ko ē ʻo e tauhi. Haʻu ʻemau tangataʻeiki ʻa mautolu ki ʻAositelēlia ni, ko ʻene feinga ako. ʻO fou mai ia ʻi Fisi, he mahalo naʻe, he taimi ia ko ia, naʻe ʻai e visa ia ʻi Fisi. He taimi ko ia. Haʻu tangataʻeiki ʻaku ia ʻo mahino ʻi Fisi, ko e faʻahinga visa ko ē ʻoku ne maʻu. Ko e faʻahinga visa ko ē ʻe lava pē ke ne ʻomai kotoa hono fāmili, ke haʻu mo ia heʻene ako. Pea mau nofo mautolu ʻi Tonga, ʻo munoa atu ʻi Tonga. ʻIkai ke mau ʻilo mautolu ia, ʻikai ke toe hoko ʻa e fononga ʻemau tamai mei Fisi ki ʻAositelēlia. Toe foki ange ia ki Tonga. Foki ange ia ʻo talaange ki heʻemau faʻē, ʻEi, fakamaau ʻetau meʻa, te tau ʻalu kotoa pē ki ʻAositelēlia. Tau sio ki ai Mosiana ki he mahuʻinga ko ē ke ʻiloʻi he fāmili ʻa e leʻo ʻo e tamai. Ē? Pea mau haʻu kotoa pē ki ʻAositelēlia ni, ʻi he foʻi fakakaukau pē ko ē ʻemau tamai. ʻA e mahuʻinga ko ē ʻa e leʻo ʻo e tamai ke ʻilonga he fāmili. Ē? Mau haʻu he ngaahi ʻaho ko eni ʻo anuanu he ngaahi lelei ʻo e fakaongo ki he leʻo ʻo e tamai. Pea tā neʻineʻi ke tuki mo nonofo he ʻEiki, ʻa e mahuʻinga ke ʻiloʻi he fanga sipi ʻa e leʻo ʻo e tauhi sipi. Ka lava ke hā, ka lava ke ne hanga ʻo ʻave ʻa e fanga sipi ki ha feituʻu ʻoku lelei. He taimi ko ē naʻa mau tō mai ki fonua muli, toe fakakaukau pē tamai. He ʻikai ke tau kei totongi reni maʻu pē. Ē? Fakakaukau ia ke fai mo fakatau ʻapi ia ʻi ʻAositelēlia ni. Mahalo naʻe ʻikai ke fuʻu fuoloa ʻemau nofo ʻi ʻAositelēlia ni. Taimi foki ʻoku kei maʻamaʻa e ʻapi ia ʻi ʻAositelēlia ni. Fakakaukau e tamai ke fakatau ʻapi ia ʻi ʻAositelēlia ni. Mahalo kuo ʻosi taʻu ʻe tolu pe fā heʻemau nofo ʻi meʻa. Kuo fakatau ʻapi e tangataʻeiki ʻaku. Pea muimui pē ʻeku faʻē he ngaahi lea ko ē ʻeku tangataʻeiki. ʻEku tau sio he ngaahi ʻaho ni kuo mole ʻeku tamai ʻaku ia. Kae anuanu ʻeku faʻē ʻaku ia he ngaahi lelei kotoa pē, koeʻuhi ko e hā? Ko ʻene ʻiloʻi, pea ne hanga ʻo respect, pea ne hanga ʻo tokaʻi ʻa e leʻo ʻo e tamai ʻi ʻapi. Pea ʻoku ou tui pea hoko atu ko ē ʻeku talanoa, mali mai foki hoʻo ʻofefine kiate au Mosiana. Ē? Sio mata foki au ki he faʻahinga tōʻonga moʻui ʻeku tangataʻeiki. Fakaʻamu ke u kopi pē au ʻene faʻahinga tōʻonga moʻui. He ʻoku pehē pē ʻa e ngaahi foha kotoa. ʻOku ou fiemaʻu ke taha pē leʻo ia ʻi hoku kiʻi fāmili. Haʻu mali au mo hoku ʻofefine, ma nofo fakataha pē homau ʻapi. Fakatokangaʻi au ia, kuo lahi e ngaahi leʻo ia ʻoku fakaongo ki ai hoku hoa ʻoku. He anga pē ʻemau nofo ʻamautolu ʻi ʻapi. Ē? ʻE fakaongo atu ki hē, kae ʻalu hoku leʻo ʻaku ia ʻo fika tolu, fika fā, fika nima he taimi ni. He aʻu ki he taimi ko ia naʻa mau toe maʻu lotu kotoa pē he siasi. Ko e maʻu polokalama ko e tahi kehe. Pea ko ia ʻoku faʻa lea atu eni he kuo ʻosi pulia hoku hoa ʻaku ia ʻo maʻu polokalama. Hangehangē ʻoku laka ange ʻene fakafanongo ʻana ki he kau faifekau ʻiate au ko ē ko hono fuakava ē Mosiana, ē? Pea fakakaukau ʻe heʻeku sio ko ē, kuo lahi ʻa e ngaahi leʻo ia ʻoku fakaongo ki ai hoku hoa. Pea fakakaukau, ke ma kiʻi mavahe pea mei ʻapi. Koeʻuhi ka lava ke hanga ʻo akoʻi hoku hoa, ke fakaongo pē ki ha foʻi leʻo ʻe taha. He anga ʻema fononga. ʻE Mosiana, ē? Ko hono ʻuhinga ko e meʻa pē naʻa ku sio mata heʻeku tangataʻeiki. He ʻikai te u toe ʻalu hake ʻo kehe. Ē, ʻalu hake e tangataʻeiki ʻo Siaina kae ʻalu hake ʻo hopo. It's the way I was brought up. Pea ʻoku ou tui ʻoku understand pē he report ē. tafaʻaki ko ia. Pea ko e taimi ko ē naʻa ku lea leva ki heʻeku fineʻeiki, te ma hiki. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ma toe ʻalu ʻo feinga he tafaʻaki fakaako. Foʻi ʻaho faingataʻa moʻoni ia ki heʻeku fineʻeiki. Ē? Ka in order for me ke ʻasi hoku leʻo he fāmili, I had to do it. Kuo pau ke u fai ʻa e meʻa ko ia. Naʻe ʻikai ko ha fatongia hoku hoa. He naʻe kei siʻi hoku hoa he taimi ko ia. Ko e fatongia e tangata. Ko fiemaʻu ke mahino ko hoku hoa, ko au e ʻulu e fāmili. And my voice needs to be heard. Ke ʻilo ʻema foʻi hiki ko ia ʻe Mosiana. Foʻi taimi faingataʻa kiate kimaua. He foʻi, ʻema hiki he taimi ko ia. Koeʻuhi, everything ia, naʻe sio taha mai pē hoku hoa kiate au. Anga foki ia he nofo he malumalu ʻeku tamai. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ia ko ʻeku tamai au ʻoku ne fua e ngaahi fatongia ko ia. Ka ʻi he foʻi taimi tatau, ʻoku ʻi ai e ako moʻui ʻa e ʻOtua ia ki homa kiʻi fāmili. Pea sio mata ko ē hoku hoa ʻoku lava pē au ʻo fua e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e fāmili. Guess what? Ko e meʻa naʻe fatongia ai, naʻe kamata leva ke tokaʻi hoku hoa, hoku tuʻunga ʻi he fāmili. ʻOku ou tui he taimi lahi e ngaahi fāmili, ʻoku ʻikai ke faʻa tokaʻi he kakai fefine ia ʻa e husepāniti he taimi lahi. Koeʻuhi ko e hā? Ko e ʻikai ke nau lava fakamahinoʻi honau tuʻunga ʻaki ʻenau founga ngāue. Ka naʻa ku lava ia ʻe au because I had the audacity ke u stand up ʻo fakamahino ki he fāmili ko au ʻa e tuʻunga ʻulu ki homa kiʻi fāmili. Pea fai ʻe au ʻa e mahuʻinga ko ē ke ʻiloʻi ʻa e leʻo ʻo e tamai. ʻI he anga ʻeku sio ko ē ʻaʻaku ʻe Mosiana. Tafaʻaki ko eni ki he fuʻu taʻu lahi ʻema fononga mo, naʻe ʻosi kamata pē ia he taimi ko ē naʻa ma mavahe ai. Pea lava leva ai ke ako ʻema moʻui. ʻI ai e ngaahi tōʻonga moʻui ʻa hoku hoa. Naʻe ʻikai ke u fakatokangaʻi ia heʻemau nofo fakataha. ʻA e meʻa ko e muimui. ʻA e meʻa ko e talangofua. Naʻe lava ia heʻeku taimi ko ē naʻa ma ʻalu ʻo struggle ai. ʻEku sio pe ko e hā, ma nofo masiva pe tuʻumālie, whatever, naʻe ako pē ke talangofua mo muimui. He anga ʻema fononga naʻe fai. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ne hanga cement ʻa e anga ʻete nofo mali ʻoku fai. Pea u lava ʻiloʻi lelei ai e tōʻonga moʻui hoku hoa. ʻA e meʻa ko e lea pē he moʻoni mo e totonu he taimi kotoa pē. He taimi lahi naʻa ku ʻalu ko ē ʻo struggle heʻeku ako. ʻAlu au ia ʻo ʻaho ia heʻeku ako feinga ʻeku ngaahi fuʻu assignment faʻu polokalama. He taimi lahi Mosiana. Ē? Foki mai au, ʻoku ou pehē au ia ʻoku foki mai au ʻoku mate mohe hoa ia. Haʻu au ia, ʻosi moho ange ʻeku kiʻi meʻakai ʻaʻaku ia. Ko e ngaahi meʻa ia ko ē, ʻoku ne hanga ko ē ʻo remind kia kita hoto hoa, pea ne fakamaʻu e anga ʻete nofo mali ʻoku fai. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻeku moʻui lotu naʻa ku lava ai ke u mahinoʻi ʻa e faikehekehe ʻa e tangata pea mo e fefine. Ngaohi ʻe he ʻOtua ia ʻa e tangata, kehe ia mei he anga ʻene ngaohi e fefine. Ko ʻeku fakamatala ko eni ki heʻeku mahinoʻi ko ē ʻa e tuʻunga ko ē ʻa e tangata pea mo e fefine. He anga ʻeku sio. Naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ia ʻa e tangata, ʻaki tā ha ʻīmisi ʻa e ʻOtua ʻaki e tangata. Mahino ē, ko e natula moʻui ʻa e tangata ē. ʻOsi ko ē pea ne hanga faʻo ʻaki ʻa e tenga moʻui ʻi he tangata. Living seed. Ē? ʻOsi ko ē ne hanga ʻaki pea ne hanga hō ki he tangata ʻa e mānava moʻui. Pea talaange ʻe he ʻOtua, ko koe ʻa e ʻulu e fāmili. Ē? Ko koe ʻa e ʻulu e fāmili. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e ʻuhinga hono hanga ʻe he ʻOtua ʻave ʻa e living seed ko ē ki he tangata. Koeʻuhi ke fakamahino ʻoku kehekehe ʻa e tangata pea mo e fefine. Ē? In other words, ko e tangata, he's a giver. Ko e tokotaha faʻa foaki. Tuku atu. Ē? Ko e tafaʻaki ko ē fefine, naʻe kehe ia. Naʻe ngaohi e fefine ia, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi e fefine, ʻaki ʻene unuhi mai ʻe ia ʻa e vakavaka mei he tangata. Mahino leva ia, ko e fefine ki he tangata. ʻIo. ʻOku mahino? ʻĒmeni. Ko e meʻa kotoa pē, ko e fefine ki he tangata. Pea ʻikai ke ngata ai, hanga ia ʻo ʻai ʻa e taunga fānau ʻi he fefine. ʻIo. Ē, naʻe ʻikai ko ha living seed ka ko e taunga fānau. Which means ia, ko e fefine is a receiver. ʻIo. Mo fakaola. ʻOku mahino? ʻIo. Ko e meʻa ko ē ʻoku faʻa ʻita ai e kakai fefine taimi lahi, ʻo kapau ʻe ngalo honau kiʻi birthday. ʻĒmeni. He ko e ʻuhinga naʻe ʻosi hanga pē he ʻOtua ʻo ngaohi e fefine to become a receiver. Ē? Ko e meʻa ʻoku faʻa ʻita ai, ʻo kapau ʻe ʻai atu e Kilisimasi ia, kuo ngalo, kuo ʻita ai ʻo kapau he ʻikai ke ʻoatu hano kiʻi kofu. Naʻe ʻosi ngaohi pē he ʻOtua ia e fefine ke pehē. Ke give ē, ka receive ē. Mo fakaola. Ē? Mahino Mosiana. So ke kuo kamata ko ē ke mahino kiate au, ʻa e ʻuhinga hono faʻu he ʻOtua e tangata, ʻo kehe pē mei he fefine. Meʻa ʻoku mahino ai, ko e meʻa ko ē ke faʻa poupouʻi ai ʻa e mali fakasōtoma. ʻIo, ʻio. Ē? ʻIo. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke pehē e founga ngāue ʻa e ʻOtua. He ko e fiemaʻu he ʻOtua, ke ʻi ai ha fua ʻIo. heʻene founga ngāue. He talamai he founga, ko e taimi ko ē ʻoku fakatahaʻi ai he ʻOtua ha ongo meʻa, ʻoku ʻi ai leva e ola he nofo mali ko ia. Guess what? Kuo fai e fefakatauʻaki ia he tangata pea mo e fefine. ʻIo. Give e tangata ia, receive e fefine ia, ʻo maʻu e tamai manava. ʻO kapau te tau mahinoʻi e founga ngāue ʻa e ʻOtua, te tau hanga leva ʻo respect ʻa e ngāue e kakai fefine. Te tau hanga leva ʻo respect ʻa e ngāue ʻete faʻē naʻe fai. ʻIo. ʻOku mahino, ē? ʻIo. ʻO kapau ʻoku ke fiemaʻu haʻo kiʻi meʻatokoni ke ke maʻu ivi pea mei ai, kuo pau ke hā? Kuo pau ke ʻalu koe ʻo ʻomai ha shopping. Ē? ʻOmai ha tangai manioke ki hē. ʻOmai mo ha kiki ki hē. Ko ʻete give ʻoku fai. Ē? ʻOku faʻa pehē ʻa hoko ai taimi lahi. ʻIo. Ko haʻo ʻomai shopping ʻo maʻu pau toki nofonofo atu pē. Siʻi. Ke u inu mai ha kiʻi laʻi keke. ʻIo. Ē? Pea u ʻalu ʻo mohe. Tā ko e puli ʻo mohe ia. Haʻu e hoko hoa ʻo kumi mai hoa ʻana kumi mai. Fai ʻene ngaahi keke ʻana ia. ʻIo, ko ia. Ē? ʻOsi lava hoku fatongia ʻaku ia ko e ʻomai pē ʻa e ngaahi raw material ko hoku hoa. Ē? Ko e receive leva hoa, ʻo ne ngaohi e foʻi meʻa ai, ʻo fakaola, ʻomai ki tuʻa. ʻOku mahino Mosiana, ē? ʻIo. ʻI heʻeku mahinoʻi ko e ngaahi meʻa ko ē, naʻe lava leva ke u tokaʻi. Pea lava leva ke u toe mahinoʻi ange ʻa e ʻuhinga ʻoku pehē ʻa hoku hoa. ʻIo. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau faʻa lava tautolu, ʻikai ke tau faʻa tokaʻi tautolu ia ʻa e ngāue ʻa tautolu. Mo e tōʻonga moʻui ko ē ʻa e kakai fefine. Because ʻoku ʻikai pē ke tau mahinoʻi tautolu e founga ʻa e ʻOtua. ʻI he anga ko ē ʻeku vakai ko ʻaku. Sio ko e taimi ko ē naʻa ku mahinoʻi ai ʻa e founga ko ē ʻa e ʻOtua. Naʻa ku kamata leva ke u hanga, ke u sioloto ki he taimi ko ē ʻo e ongomātuʻa Mosiana. ʻIo. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea kamata leva ke haʻu e Laumālie houngaʻia ʻiate au. E ngaahi fai fatongia naʻa na fai maʻaku, mo e toenga e fānau. Koeʻuhi ko ʻeku hanga mahinoʻi e ngaahi tafaʻaki ko ia. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e ngata pē ia ʻete. ʻIo. ʻOku tāpuaki ʻaupito Mataele Vaevae. ʻOku ke fai mo e ngaahi tānaki lelei naʻa ke fai, ē? Mei hoʻo mātuʻa. ʻO ke muimuiʻi e meʻa kotoa pē naʻe fai ʻe hoʻo tamai kia koe hangē ko e fineʻeiki, pea ʻoku ʻasi hono ola mo hono fua he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku ou haʻu ʻo sio, pea u ʻilo, pea u hanga fakapapauʻi ʻa e anga ko ē hoʻomo nofo, ʻoku ʻi ai e leʻo he fāmili ko koe ko e tamai ʻi he fāmili ko eni. Pea hangē foki ko ē ko ʻeku sio ko ē ko ho hoa. Ko e fefine talangofua moʻoni, ē? Mo e ʻofa. ʻEne ʻofa ko ē ʻiate koe ʻoku ou ʻiloʻi lelei. Pea mahalo ʻoku ʻi ai e taimi, ʻeku sio ki he fuʻu ʻofa ko ē ʻa Linitā. Pea taimi niʻihi ʻoku ou talaange au ia ki ai. He hangē ko ē ʻoku ou faʻa fakahua pe ko ha meʻa ia hoku loto ʻoku ou meʻa. Ko e siʻi teʻeki sio e taʻahine tōtangata moʻoni. Ko e foʻi lea ia naʻa ku ʻai ki ai. Koeʻuhi he ko Linda fai e meʻa kotoa pē, pea ko e ʻalu ʻo ngāue he poʻuli, ʻe fai pē ʻene ngāue ʻene komipiuta, ʻikai ke mohe, ʻe ʻai pē ke ʻi ai pē hoʻo kiʻi meʻakai ke ke foki mai mei he ngāue ʻoku toe atu pē meʻa ke ke foki mai ʻo kai. Pea u sio ʻi hono ʻulungaanga mo ʻene tauhi fāmili, tatau e fānau aʻu kiate koe, aʻu kiate au. Ka ʻoku ou fakafetaʻi hoʻo vahevahe tāpuaki ʻoku fai he pō ko eni. Ko e fehuʻi ʻoku hoko, ʻoku pehē, fehuʻi 65. ʻOku ʻi ai foki e taimi ka fuʻu fakatō ako lelei ʻa e ongo mātuʻa, ongo mātuʻa mali. Pea ʻoku ʻi ai leva e palopalema ʻiate kinaua. Taimi ʻe niʻihi ka fuʻu ako lelei ange fefine, feinga leva ia ke taki he fāmili, kae fakaongoongo ki ai hono ʻulu ʻa e husepāniti. Pea taimi lahi ʻoku ʻi ai e ngaahi husepāniti tokolahi ia ʻoku ʻikai ke nau poupouʻi ʻe nautolu ke fuʻu ako lelei honau uaifi, koeʻuhi he ʻoku nau ʻosi ongoʻi manavasiʻi kinautolu heʻene fuʻu ako lelei ange ʻana ʻiate ia. Mataele, ʻe lava nai ke fai ange ha kiʻi fakamatala ki he anga hoʻo tui fekauʻaki mo e tafaʻaki ko eni, mo e anga hoʻo aʻusia hoʻo nofo mali mo ho uaifi he tafaʻaki ko eni, koeʻuhi he ko kimoua lōua ko e ongo mātuʻa ako. Pea ʻoku mo toe teke pē hoʻomo fānau he meʻa ko e ako. Ko e hā haʻo fakamatala ki he tuʻunga mo e tafaʻaki ko eni? Ko e meʻa ko e ako ia ʻe Mosiana, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Pea ʻoku ou tui ʻi he anga ko ē ʻeku vakai au ki he anga ʻeku nofo mali mo hoku hoa. ʻOku ou tui ʻoku faʻa hoko e ngaahi palopalema pehē ia ʻe Mosiana. Koeʻuhi ko e teʻeki ai ke fakamahinoʻi ʻa e tuʻunga ʻi he ʻuluaki taimi pē. ʻA e ongo mātuʻa. Ē? Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke te fuofua fakamahinoʻi hoto tuʻunga ʻi he fāmili. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ako ai ha ongo mātuʻa ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai leva, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e rivalry ia ʻi he fāmili. Ko e ʻuhinga kuo ʻosi mahinoʻi pē ia hoku hoa hono tuʻunga. Mahinoʻi pē au ia hoku tuʻunga. Ka faifai atu ʻema fononga ʻo toe ako hoku hoa ʻaʻaku ia, ʻoku ou fakafetaʻi au ki he ʻEiki. Ko e meʻa lelei ʻaupito ia. Koeʻuhi ke hā, ke toe lelei ange ʻene tafaʻaki fakatokoni mai kiate au. Ē? He fononga ko ē he taʻu kuo ʻosi ʻe Mosiana, naʻe hoko e fuʻu pandemic ia ʻi hotau fonua. Ē? Pea naʻa ku fakakaukau au ia ke ʻoua toe ʻalu ʻeku ongo kiʻi ua ʻaʻaku ʻi lalo ki he ako, ka na homeschool pē ʻi ʻapi ni. Koeʻuhi ko ʻeku sio ko ē ki he meʻa ko ē ʻoku hoko he hotau fonua. Pea naʻe hoko ia. Ē? He taimi ni ʻoku ʻikai ke toe ako ʻi he ʻapiako ʻeku ongo kiʻi ua. Ka ʻoku na ako pē ʻi ʻapi. He ko hono ʻuhinga ko e mataʻitohi hoku hoa, ko e tafaʻaki e fakafaiako. Ē? Hanga ʻa e toe ako ko ē hoku hoa, ʻo toe ʻai ke faingofua ange ʻene tafaʻaki fakatokoni mai kiate au. Ē? Nofo ʻi ʻapi ʻeku ongo kiʻi ua, ʻosi ʻi ai pē ʻena kiʻi polokalama ako ʻanaua ia. Ē? ʻO fai pē ʻena, pea ʻoku ou sio au ia, ʻoku aʻu ki ha taimi ʻoku laka ange ʻena ako ʻanaua ʻi ʻapi, heʻena ako ʻanaua ʻi ʻapiako. ʻE Mosiana, ē? Ko e ʻuhinga ʻoku lava ke discipline naua ʻi ʻapi ni hoku hoa. Ko e hoko pē 9, ʻosi taimi ako ia. Pea ko e taimi pē 3, ko e ʻosi ko ē ʻena taimi ako ko e 3. Pea kapau leva ʻo sio atu au ia ʻoku teʻeki ke kakato e lēsoni ʻoku tonu ke ako he ʻaho ni, ʻoku ou step in atu leva au. Ko e puleako. Ko e meʻa ʻoku te oli ai ʻa e fāmili. ʻOku te sio mai nautolu ia ʻoku appoint pē au ia au ko e puleako he homa kiʻi fāmili he tafaʻaki ko ia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku hoko e toe ako hoto hoa ʻa kita, ke toe lelei ange pea toe māsila ange ʻene tafaʻaki fakatokoni ko ē kia kita. Ē, ko e taimi ni ʻoku toe ako hoku hoa he meʻa kehe. Tafaʻaki e faka-immigration ni. Pea ko e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi tohi ko ē ki tuʻapuleʻanga, ʻikai ke toe fakahela fakakaukau ia ngaahi fuʻu foʻi heavyweight ko eni ʻoku meʻa kae lava ke influence mai ai ʻa e kau taki, hē? Ko u ʻave pē ʻoku ou fai mai ha tohi ki hē. ʻOku pehē anga ʻema fononga mo ʻeku hoa. Pea kapau ʻoku fiemaʻu he ʻeku hoa au ia ʻe tafaʻaki haʻane ʻilo fakakomipiuta, ko u tafaʻaki ʻaʻaku. ʻE haʻu ia ʻo kumi tokoni mai kiate au. Ka u sio ko ē ki he meʻa mahuʻinga ko ē mo e lelei ko ē ʻa e meʻa ko ē ako. Pea kapau ko e ʻuhinga hoʻo ako ʻa koe ke compete pea mo e motuʻa ki he tuʻunga, I believe ʻoku hala leva ia. Ē? Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke ʻuluaki fakamahinoʻi pē ʻa e tuʻunga ia, ʻi he ʻuluaki taimi pē ko ē nofo mali. ʻE Mosiana, ē? Pea toki fai ai pē ʻa e fie ako, ʻe haʻa fie ako mo ha fua ka kuo ʻosi mahinoʻi. Ka ʻi ai leva ha ako hoto hoa, ko hono ʻuhinga, ko e ʻoange faingamālie pē ʻa e ʻOtua kiate ia ke ako, ke toe lelei ange ʻene tafaʻaki fakatokoni mai ko ē kia kita. ʻIo, ko ia. Ki he tui ko ē ʻaʻaku. Pea kapau ʻoku teʻeki ha tui ia, ʻikai ke u lava ke u mahinoʻi e tafaʻaki ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ngaahi vahevahe tāpuaki ʻi Mataele ʻoku ke fai ʻi he tuʻunga ko e tamai, ē? Fakatauange ʻoku meʻa mai ngaahi tamai kotoa pē pō ko eni ki he vahevahe ʻoku ke fai. Pea ko e foʻi fehuʻi fakaʻosi pē, pea toki fai ai pē ʻe koe hano fakamāʻopoʻopo ʻeta ngāue ʻoku fai ʻi he pō ko eni, pea ke toki lotu fakaʻosi ai pē. Ko e fehuʻi ko ē hono ono, ʻoku ʻi ai nai ha meʻa Mataele ʻoku ke fakaʻamu ke fai ai haʻo tokoni, pe ko haʻo fakalotolahi ki he ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē ʻoku nau mamata mai ki heʻeta polokalama ko eni? Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ou tui ʻe fāmili he ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai e mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ki he meʻa ko e fāmili. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke fua e fāmili, pea lelei, pea ngafuifuhi. Ko e ʻuhinga pē ia ʻa e ʻOtua, Mosiana. Pea ʻoku ou tui ʻi he fakaʻamu he ʻaho ko eni, ke tau mahuʻingaʻia he meʻa ko e fāmili. Ko e fuofua fai mana ko ē ʻa e ʻEiki, Mosiana, naʻe hoko ia he mali ʻo Kena. Pea ʻoku ou tui ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai e mahuʻingaʻia ʻa e ʻEiki ke lelei ʻa e meʻa ko e fāmili. Pea ʻikai ke ngata ai, hanga pē he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e anga ʻa e nofo mali, fakatatau pē ki he anga e nofo hono siasi pea mo e ʻEiki. Moʻoni ʻaupito. Fakatokangaʻi he ʻEiki, ʻoku ou tui ʻosi fakatokangaʻi he ʻEiki, ka lelei pē e anga ʻa e lele e fāmili, ʻe lelei e anga hono siasi. Moʻoni ʻaupito. He experience ko ē ʻaʻaku he meʻa ko e ministry, ʻo kapau ʻe lele lelei hoʻo kiʻi fāmili, ko e foʻi meʻa pē ʻoku ou toe toʻo ke ngāueʻaki he ministry. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe ia mo te tauhi ko ē ha siasi. Ka ko e moʻui ia ko ia pau ke kamata ia he fāmili. ʻA e meʻa ko e faitotonu, pau ke fai he fāmili. ʻA e anga e meʻa ko e te tauhi he fāmili, kamata ʻi ʻapi. Pea he te lava ko ē ʻo fakakakato e fatongia ko ē ʻo ʻapi mo e fāmili, ko e foʻi meʻa pē ia ʻoku te toʻo ke te fakalele ʻaki ha siasi. ʻO kapau ʻoku lele lelei e fāmili ʻi ʻapi, of course, ʻe lele lelei e siasi. He ngaahi ʻoku ʻikai ke toe kehekehe ʻa e founga ko ē ʻa e te tauhi e fāmili mo e founga ko ē te tauhi e siasi. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua, ʻe kaungā fononga ngaahi tamai he ʻaho ko eni. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke fua lelei e fāmili. Moʻoni ʻaupito. He ko e taimi ko ē ʻoku fua lelei ai e fāmili, pea ʻoku hā e ngaahi fua ʻi he fāmili, ʻoku langilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Taimi lahi ʻoku tau fakavave tautolu ke langa siasi, ka ʻoku mahamahaki ʻa e anga e lele e fāmili. Moʻoni. Ka ʻoku ou tui ʻoku fakaʻamu ʻa e ʻOtua he ʻaho ko eni ke lele lelei hoto kiʻi fāmili, ka lava ke ne aʻusia e langilangiʻia. Pea ʻoku ou tui ʻe ngaahi fāmili, ʻofa pē ke hoko e tokoni ko eni ko e fakalotolahi kiate kimoutolu ʻa e mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua he meʻa ko e fāmili ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ko e fakaʻamu pē ʻa e ʻOtua ke ha fua hoʻo kiʻi fāmili, ʻe ha fua ʻi hoʻo kiʻi fāmili. Ka lava ke hā? Ka lava ke lele lelei hono siasi ʻi he ʻaho ko eni. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ke lave ki ai ʻe Mosiana. Ka ʻoku ou kole ke ta fakaʻosi. Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku ke hanga ʻo ʻomai kiate kimautolu ke mau vahevahe ai e mahuʻinga ʻo e fāmili. Tā neʻineʻi ke hanga ʻo fakataipe pē ʻa e fāmili ke hanga hoʻo feohi ʻoku fai pea mo hoʻo siasi. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Ke mau hoko kotoa pē ko ha tauhisipi lelei ʻi he fāmili, mau hoko ko ha tauhisipi lelei ʻi he siasi. Fakafetaʻi. Pea mau fakafetaʻi ko e ako moʻui ʻoku ke fai kiate kimautolu he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ngata pē hoʻo fakahinohinoʻi kimautolu ʻi hoʻo folofola, pea ke hanga ʻo ʻomai e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona ko e tokoni kiate kimautolu ke mau fononga ʻi he ivi pea mo e mālohi. He kuo ke hanga koe ʻo teuʻi ʻa e tamai, teuʻi ʻa e faʻē, pea ke hanga ʻo ʻoange ki ai e faʻahinga pani fakalaumālie ke na hanga ʻo ikunaʻi ʻa e takitaha fatongia ʻoku na fai ʻi he fāmili. ʻEiki, mau hanga ʻo fakafoki e ngaahi lelei kotoa pē, ngaahi langilangi kotoa pē ke langilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfiona he ʻaho ko eni. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻoku fai ki hoʻo ʻAfiona, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni.